Fy enw fi yw Bryn a dyma stori fi. Dwi wedi ymddeol ŵan, ond dwi wedi yn y gorffennol wedi gweithio efo lot o unigolion a cymunedau dan fantais. Dwi'n meddwl y problem mwyaf ydy'r ffaith bod ni'n byw yn yr ardal mwyaf tlawd yn Gogledd Ewrop. Ac i ddechrau, os ti'n gweithio yn yr ardal yma, ti o dan fantais yn syth. Be dyn ni isio ydy bobl fod yn deg ac enwedig i ardaloedd a cymunedau dan fantais. Dwi'n meddwl y peth da am y syniad yma ydy mi wneith o wneud asiantaethau lleol i edrych ar penderfyniadau nhw a sut mae hwnna'n effeithio ardaloedd a cymunedau dan fantais. Yn personol, dwi'n meddwl na fydd Cymru deg yn well i pawb yng Nghymru.